Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Fans Kenari. Gimana teman-teman kabarnya? Semoga sehat selalu. Selamat pagi kawan. Ini udah mendung aja nih pagi-pagi. Tetap semangat di hari mendungmu. Awas hati-hati Kenari, jangan sampai di luar, ini anginnya besar. Oke, kali ini kita akan bahas tentang bagaimana caranya mengobati kenari serak, mandeg ataupun penyakit ngorok ya teman-teman. Karena banyak teman-teman yang bertanya tentang hal ini, saya akan review tentang cara pengobatan kenari serak ini ya teman-teman. Pengobatan kenari serak ini cukup dengan 3 langkah mudah ya teman-teman. Simak baik-baik videonya sampai selesai agar tidak gagal paham ya teman-teman. Sebelum videonya kita lanjut, alangkah baiknya dukung terus channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share ya teman-teman, agar channel ini terus berkembang serta bisa terus berlanjut berbagi informasi tentang kenari dan terus berbagi ilmu tentang kenari ya teman-teman. Mari saksikan video berikut ini. Nah, di depan kita ini ada beberapa ekor kenari yang terkena serak ya teman-teman, atau ngorok. Mari kita obati agar kenarinya sehat kembali ya teman-teman. Oke, kita ambil satu persatu, kita obatin ya teman-teman. Yang serak kita obati satu persatu. Nah, langkah pertama kita berikan Super N kenari ya teman-teman. Sebelum kita berikan, kita pahami dulu cara penggunaannya ya teman-teman. Ini digunakan 3 tetes. Cukup ya teman-teman, dilakukan selama 5 hari berturut-turut ya, intinya sampai dengan sembuh lah teman-teman. Biasanya kurang dari seminggu itu udah sembuh ya teman-teman. Ini kegunaannya untuk napas tersenggak, ngorok bisa ya teman-teman. Makanya saya gunakan Super N kenari ini untuk obat dalamnya ya teman-teman. Mari kita berikan pada kenari. Nah, ini tadi kenari yang serak ya teman-teman. Cara penggunaannya seperti ini. Kita teteskan ke paruhnya 3 tetes aja cukup ya teman-teman. 3 tetes. Oke teman-teman, cukup. Nah, ini langkah pertama, kita berikan obat dalam. Langkah kedua gimana? Oke, kita lanjut ke langkah kedua ya teman-teman. Oke, langkah kedua kita berikan napas 1 ya teman-teman. Bisa juga teman-teman menggunakan napas 2 ketika memang sudah parah ya teman-teman. Ini untuk kutut, kenari, dan ocehan lainnya bisa ya teman-teman. Ini mengandung antibiotik yang efektif membunuh mikroorganisme pada kutut, kenari, dan ocehan lainnya. Nah, ini kegunaannya untuk mengatasi gangguan pernapasan ya teman-teman. Karena ini ngorok atau serak. Nah, ini kita
gunakan ya teman-teman, karena ada pernapasannya. Bisa untuk pilek, cekrek, atau batuk. Nah ini asma. Nah ini teman-teman, kalau suara mengecil, hilang, atau mandek, nah kita bisa menggunakan ini ya teman-teman. Nah cara penggunaannya hati-hati salah ya teman-teman. Ini bukan obat tetes ke mulut, ini obat untuk obat luar. Nah ini cara pemakaiannya komplit di sini. Sebelum digunakan kalian baca aja. Ini diteteskan ke tengkuk perbatasan antara leher dan punggung ya teman-teman. Baik digunakan sekali saja pada malam hari. Nah, jika belum sembuh, proses penetesan obat diulang 2 minggu kemudian. Nah ini pemakaian jangan setiap hari ya teman-teman. Kalau yang tadi Super N Kenari kita gunakan setiap hari 2 kali dalam sehari ya teman-teman, pagi dan sore hari menjelang Kenari istirahat. Nah kalau ini pemakaiannya 2 minggu sekali ya teman-teman. Ini udah jelas 2 minggu sekali aturannya. Nah mari kita teteskan. Nah perbatasannya ya teman-teman, perbatasan. Nah apa yang dimaksud perbatasan leher dan punggung ya teman-teman. Nah kita teteskan di sekitaran ini kepalanya, sekitaran punggung ini ya, sekitaran punggung dan leher. Berarti kita teteskan di sini teman-teman. Nah berarti kita teteskan di sini ya teman-teman. Oke, mari kita teteskan. Nah cara megangnya seperti ini ya teman-teman. Kita teteskan di bagian tengkuknya ini, di kulitnya ya teman-teman, bukan di bulunya tapi di kulitnya, kulit ini, kulit luarnya teman-teman. 1, nah 2 tetes saja cukup ya teman-teman. Oke seperti ini ya teman-teman. Ini langkah kedua. Langkah ketiganya apa? Oke kita lanjut ke langkah ketiga ya teman-teman. Nah pakan biji-bijian diberikan seperti biasa ya teman-teman. Nah ketika kenari serak seperti ini, biji-bijian sayur tetap diberikan, tetapi jangan dulu menggunakan telur puyuh ya teman-teman. Karena telur puyuh itu akan keset di tenggorokan ya teman-teman. Supaya lebih efektif, lebih baik kita jangan gunakan telur puyuh ya teman-teman. Nah untuk perawatan kenari ini seperti biasa ya teman-teman. Proses penjemuran atau mandi seperti biasa. Perawatan kenari yang normal atau tidak sakit ya teman-teman. Nah langkah ketiga kita gunakan larutan cap kaki 3 ya teman-teman. Ini untuk minumnya. Segimana penggunaannya, secukupnya aja ya teman-teman. Kalau saya pakai cepuk kecil seperti ini cukup untuk 1 kenari sehari, cukup lah ya teman-teman. Kalau misalkan ada 2-3 ekor bisa ditambah cepuk yang lebih besar ya teman-teman. Nah ini airnya kita berikan juga air larutan yang tadi ya teman-teman,
parutan sop kaki 3. Nah, agar tidak lupa, ini obat untuk kenari seraknya ya teman-teman. Super N kenari dan napas 1 ya teman-teman. Nah, demikian 3 langkah mudah untuk mengatasi kenari serak, ngorok atau mandek ya teman-teman. Sekian video kali ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk teman-teman semua ya. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.